jantung sampai ke tulang. Sayangnya denai sabana sayang, yo dari jantung sampai ke tulang. Lah sampai hati batu duah denai bamain-main, dipikir-pikir kok baik itu rasa tak mungkin. Kini tak bayang bagi angin, mungkin dia adonan lain. Kini tak bayang bagi angin, mungkin dia adonan lain. Batulah denai jo parangan. Allah 2 tahun denai hidup tak seso angek raso baunggun angui jantung di dalam dado. Sampai hati batu duah denai bamain-main, dipikir-pikir kok baik itu rasa tak mungkin. Kini tak bayang bagi angin, mungkin dia adonan lain. Kini tak bayang bagi angin, mungkin dia adonan lain. Batulah denai jo parangan. Usah salahkan lantai nan patah adia nan indah pandai manari adia nan lah